біздің көңілімнің жасыл бағы. Сіздер үшін ән мен жыр, өлең мен күй. Сіздер үшін өнердің шашулары. Здравствуйте, уважаемые гости! Здравствуйте! Это не просто слова. Мы вам желаем здравия, мы вам желаем добра. Мы рады приветствовать вас в нашем уютном зале. Біздеріне көлшесіз нартау менің, асқар тау, арқа тұтар алтын белім. Жүрек біткен жерпінсін жүрік аттай, сезім біткен серпілсін дабыл таппай. Дәл бүгін өлең айтпай, ән шырқамай, қандай жүрек қалады қанат таппай. Алдарыңызда мектебіміздің әншісі қол жүген Алина, қол не бәйбе өлеңі. Come on, come on.
исполнение. Представляем вашему вниманию танец в мире животных. Take a minute and see yourself in the mirror.
Алыңыздар.
поздравления в прекрасный яркий день. Пусть будет ваше настроение всегда цветущим, как сирень. Пусть будет жизнь прекрасна ваша, и дети счастливы всегда. Пусть дом ваш будет полной чашей удачи, счастья и добра. Алдарнызда мадиарбек мирбек алкайса кюймен. Thank you.
Алдарыңызда қол жігіт Алина. Әке туралы жыр. Hey!
Перед вами Давлетова Айдана с песней о медведе. Активные жизненные позиции, школьники, наши дети,
Я уверен, что в нашем Казахстане большое будущее, когда есть такие прекрасные ученики, как вы. Огромное вам спасибо. Я желаю вам крепкого здоровья. Пусть ваш жизненный путь сложится, чтобы ваши мечты сбывались, чтобы каждый из вас нашел свое место в этой жизни и добился больших успехов. Может, кто-то из вас станет врачом, может, кто-то выберет профессию онколога. Мы будем всегда рады, если кто-то из вас потом приедет и захочет работать в нашем онкодиспансере. Огромное вам спасибо. Я хочу Назарбаев зияткерлік мектебінің директоры Байтур Арсен Қысқауұлына біздің ұжымнан үлкен алғыс хат тұрған балалардың атынан рұқсат етіңіз. Тағы да саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Біз Назарбаев зияткерлік мектебіне келіп отырмыз. Яғни ол зияткерлік мектеп Тараз қаласында жұмыс істеп жатқанына 3 жыл болды. Соның ішінде әлеуметтік координаторлар жобасы, және де осы белсенді оқушылармен бірге қайырымдылық акцияларымызды, қайырымдылық жұмыстарымызды жасап жатырмыз. Соның ішінде бүгінгі біздің сіздердің қатерлі ісік ауруларына қарсы күніне сіздер тек жалғыз емессіздер, біз де сіздерге көмек ретінде, күлкі ретінде алып, сіздерге осы бүлдіршіндеріміздің ақ тілектерін сіздерге білдіру үшін осы бүлдіршіндердің ақ тілегі періштелердің құлағына шалынып, сіздер ертерек жазылып кетсін деп осы қайырымдылық акциясымен сіздерге келіп отыр. Ертерек жазылып кетіңіздер, тек ауырмаңыздар, көріп жүріңіз. Что-то хочу сказать пациентов, с коллег, пожалуйста. Балалар, бүгінгі концерттеріңізге көп көп рахмет. Мен осы 2010 жылдан осы онкологиялық дертке шалдығып, ауру емін қабылдап жатырмын. Абай Құлабаевичтің ұжымына творчествалық табыс тілеймін. Ал мұнда отырған науқас кісілер тезірек айығып, бізге де күн күле берсін. Рахмет сіздерге. Көп көп рахмет, балдар, жолдарыңыз болсын. Сіздерге берсін.